¿Por qué mi motor suena como matraca? Aquí les muestro los principales problemas. Porque muchos me estaban preguntando, ya regulé las válvulas, los balancines, pero sigue sonando, ya cambiamos las patitas o la mesa, todo eso y bueno. Pero hoy salimos de dudas. Ya principalmente el principal problema en este caso es el árbol de levas. ¿Ya? En estos motores varilleros suele gastarse muy rápido la leva, el engranaje de leva. Como podemos apreciar, lleva al medio lleva tipo cobre, un material ese se gasta muy rápido. Entonces, en este caso igual tengo este motorcito, me llegó y igual está, se aprecia en el video, tiene bastante desgaste, ¿no? Ya este está gastado su eje, ya como lo que estamos viendo aquí, nuevo. Vamos a reemplazar por este nuevo. Y también el otro problema es el desgaste del cárter, ¿ya? Ahora vamos a ver del otro lado. Y de aquí se nota, no se nota muy bien. Bueno, aquí vamos a ver. Ya, aquí el rincón, claramente se nota aquí que este ya está más alejado y este trabaja más al rincón, ¿no? Más apegado a este lado. Entonces, el asiento del rincón está gastado. Ya, eso en este caso lo vamos a solucionar con una volanda. Le vamos a aumentar una volanda al rincón, obviamente de fricción, ¿no? Y con eso le damos nueva vida a este motor. A ver, vamos a ver aquí. Ya. Vamos a enfocar bien. Aquí claramente se nota que las patitas inferiores estaban rozando el engranaje de levas. ¿Mira? Ahí se nota. Vamos a acercar un poco. Ahí se ve. Entonces, esos son los problemas para que suene tu motor como matraca. Ya, entonces ya tengo aquí el engranaje nuevo. Y el otro es, también este estaba gastado, la biela, perdón. Ya. Igual tiene mucho desgaste. Vamos a reemplazar la biela. Vamos a reemplazar el engranaje de levas. Y este desgaste, ¿por qué pasa? Ya, en este caso, miren, aquí se nota claramente que este motor no llevaba aceite, ¿no? O sea que se olvidaron hacer el cambio y cuando paró recién se dieron cuenta que no llevaba ya aceite. Entonces este recalentó demasiado. Aquí están los vástagos. Y el otro problema también son los balancines inferiores. Igual lo vamos a reemplazar por otros nuevos. Y con esto le damos fin al problema. Y nos vemos en el siguiente video.